des malades, des cinémas, C'était une fleur qui m'a devenu malade, je l'ai touché. Je crois que c'était une fleur qui donne les gens malades. Et en plus, oh non, je pense je veux que Let's faire. Oh, je suis où là? Je suis de Rarity. le polish poney. Sérieux? Ouais. Oh, c'est quelle horreur. Je vais vomir. Une chaise. Bon, je suis une chaise. Je suis une chaise. Je peux te bouger. Au secours. Je veux te dire, ta façon. Ah, on y va. Je porte la désolée. J'ai besoin de des médicaments. C'est quoi ça? J'ai besoin des médicaments. C'est moi, ces médicaments-là. C'est arrivé? Oh, j'ai plus Le rhume. j'ai plus des rhumes Moi aussi. fantastiques. Si j'étais toi, une voiture. Oh, papa, le gardien. Une voiture? C'est dans une voiture? Ah, j'ai pensé que c'était voiture là. Non. Là, je suis dans une voiture. Non. C'est une fille, hein? Là, c'est qui es-tu? Arrête! Je suis où? Je suis dans une voiture. J'arrête pas de bouger, je sais pas quoi faire. Oh. Ouf. Magazine. Je suis tannée de bouger. Non, des dedans. Allez. Je suis je vais la chercher plus vite. Au debout, c'était pire de l'histoire. Maga. Quoi? On dit bye bye.